Ай, Дальвар, хулиган десе хулиган ғой, күйдіргі қызық қыз ғой. Өте. Жарайды, енді жігіттерге тиістік бүгін, е, біраз. Ақшасы жоқ дедік, үйі жоқ дедік, жұмысы жоқ дедік. Талай нәрсе айтылды. Бірақ енді қаншалықты икем деген тексерейікші, иә, жарыс болады деп уәде еткен едік қой. Бірнеше күннен бері бір болайық барысы жарысы басталады деп жариялаған едік. Және сол сәт қазір келді. Қошеметтеп қойыңыздар. Қазір біздің жігіттері жарысады, және жігіттеріміздің мергендігін тексеретін боламыз. Продакшн қызметкерлері қажетті реквизиттерді ортаға алсақ. Қошеметпен, қатысушылардың қошеметімен. Ойын шарттары өте оңай. Жігіттер, барлығың бір-бірден жарысасыңдар. Оқпен нысанаға тигізулерін керек. Қайдан лақтыру керек барлығы белгіленген еденде. Сол белгіленген белгіден аспайсыңдар. Әр нысанаға тигізулерің бір ұпай, бірақ бір минут ішінде. Оқтың саны шектеулі, егер таусылып қалса, жүгіріп барып, өздеріңіз жинап алып, қайтадан лақтырасыңдар. Оқтарымыз келді ма студияға? Жігіттер дайын отырған сияқты. Ал бірінші болып кім бастайды? Айса Жан ерекше белсенділік танытып отыр ғой. Айса Жан? Кеттік. Микрофон мен ба, или микрофон сіз ба? Микрофон сіз? Өзім бұл. Қалай ыңғайлы солай. Айса Жан қазір бастайды, қолына толтырып жатыр. Біз уақыт белгілеу керекпіз. 60 секунд ішінде қанша шарға тигізеді екен. Ештен кетпейді, күш салып ашуға тұрыс, Айса Жан. Мен саған көмектесіп отырайын. Жоқ, мен не істеймін? Лақтырамын просто? Әрине лақтырасың, кел. Осы шекарадан аспау керек. Бір минутың ішінде қаншама шар жарасың, соншама ұпай саны жинайсың. Сәттілік тілейміз, сен бастап отырсың. Медина барынша қолдау көрсетемін. Мен жинап берем оқтарын дейді, бірақ болмайды. Барлығына ережелер бірдей болу керек. Өзі жинау керек. Бастаймыз ба? Кеттік. 2-3. Сен ағашқа күшті қалай екенсің. Шеу. Төртеу. Жарайсың. Олжас, сен андағы жерден бұлай, қатысушылар орындығына келе тұршы. Қатты шығады екен. Бесеу болды. Бесеу болды. Шамамен 15 секундтай уақыт қалды, Айса Жан. Алтау. 5, 4, 3, 2, 1. Болды, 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 болды. Ал енді санаған кезде, анау қызғылта түсіп қалды ма, жоқ әлде жарды ма оны? Түсіп қалды ма? Онда бесеу, е? Бесеу. Нақты бес ұпай иеленді. Айса Жан. Қошеметпен Айса Жанды орны жайғастырайық. Екінші сайысқа қатысатын бізде, бүгін шынды айтсам, бізге Олжас ренжулі болып отыр, мен кешіктім деп, мені мүлден байқамадыңыздар, бірауыз назарларыңызды аудармадыңыздар деп. Олжас, келе қой ортаға. Сәттілік тілейміз, қорқыныш сезімі бар ма? Қорқыныш сезім жоқ, бірақ ішінде толған пікірлер болып тұр. Міндет түрде айтасың алдағы уақытта пікірлеріңді. Дайынбыз ғой. Дайын болсақ, бастайық. 1, 2, 3, кеттік. 2-у. 3. 3-у әзірше. Тездетейік. Төртеу.
Бесеу. Алтау. Бәрекелді, Олжас. Жарты минуттай уақыт қалды. Жетеу. Жеті болды ғой, я ерке бұлан. Жетеу. Ага. Тездетуге тұрсайық. Сегіз. Керемет. Сегіз әзірше. Қаппат дегені жарылмай қалды. 10 секундтай уақыт қалды. Олжас, тездетейік. Ал, 5, 4, 3, 2, 1. О, бәрекелді. 9, 9 жарылды. Е? 9 ұпай. Ага. 10-ға кішкене жетпей қалды, бірақ ең үздік нәтиже әзірше Олжастыкі, 9 ұпай. Қошеметтеп қойыңыздар қатысушылар. Ортаға Ерке Бұлан келсе енді, бір емес төрт көзі бар, Мерген. А, Ерке Бұлан келе ғой ортаға. Сені профессионалдық тұрғыдан көздеп, дәлелдеп тигізетіне еш күмәніміз жоқ, Ерке Бұлан айтарың. Қобалжу бар ма? Қобалжу жоқ, негізі ма оңай емес, шаржары негізі. Енді қолдан келгенше тырысамыз. Сәттілік тілейміз. Дайын болсақ, онда бастайық. Үш, тоқта, самат. Аха, болды. Кеттік. Үш, екі, бір, кеттік. Біреу, екеу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу, жарайсың. Нағыз мерген екен, бесеу әзірше. Алтау, жетеу. Ах, болмай қалды. Сегіз, о! Сегіз. Әлі 29 секунд бар. Сегіз. Енді 2-18-сен Олжастан озасың. Барынша тырысып көр. 20 секунд уақыттай бар. Ерке Бұлан. Ай-ай-ай, көстейді, тездетек 10 секундқа жуық уақыт қалды. Үш, екі, бір уақыт бітті. Болды. Сегіз ұпай жинадың, ашуыңды баса қой. Олжастың нәтижесіне жете алмады, көкінішке орай, бірақ дегенімен де сайыстың ат сайыс келе қой. Отыр. Ал келесі. Ақанай көрсетем екен бізге? Қалай болу керек екен? Әскерден енді келді. Нағыз мерген осы жігіт болу керек шығар бәлкім. Автоматтан аттыңдар ғой. Қазірде менің ойымша барлығы оңай болатын секілді. Дайын біз бі, Ақанай? Дайын. Дайын мін дейді. Екі, үш, кеттік. Біреу. Ой, көп мақтап жібердік пе? Алыс қашты, алыс қашты көтті. Әзірге біреу, 42 секунд. Ох! Ақанай, асықпайсың ау? Екеу, үшеу. Жарты минутқа жуық уақыт қалды. Біреу ағашта тұр, Ақанай, алатын болсың. Төртеу, бесеу. Алтау. Төрт ұпай жинасаң, Олжастан озасың. Жетеу ма? Жетеу. Сегіз. Сегіз. Он секундқа жуық уақыт қалды. Тездетеміз. Тездет. Бол. Төрт, үш, екі, бір. Жетпей қалды. Сегіз ұпай жинадың, Ақанай. Әзірше Олжас бірінші орында келе жатыр. Олжас 9, Ерке Бұлан мен Ақанай 8-8-ден, е? О! Айсажан әзірше соңғы орында тұр. Өзі ялып қысылып отырған сияқты ғой Айсажан. Ал қатысушылар дайын болсақ, Бағдаулет, сені көрек. Келе қой ортаға. Бағдаулет, дайынсың ба? Дайын, дайын.
бір, кі, үш, кеттік. Екеу. Үшеу. Мәссаған, бірден екеу лақтырды ғой, Бағдаулет. Екеуін бір лақтырып, екі шарды жарды ғой. Иә, иә. Бұл жаңа тәсіл ау деймін, Бағдаулет. Төртеуін бірге лақтырып көресің бәлкім. Ал керек болса. Қанша? Тез, тез. Жетеу болып кетті. Әзірше жетеу болды. Жеті, жеті. Жарты минутқа жуық уақыт қалды. Сегіз. Сегіз. Тоғыз. Енді біреу. Он. Тағы да. Ал тездетек, Бағдаулет, әлі де уақыт бар. Он секундқа жуық. Тездет, Бағдаулет. Сегі. Бол, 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 бол. Жеті. Төр. Үш. Он бір. Екі. Бір. Он бір болды, ұпай саны. Он бір болды. Мә, Бағдаулет, мұқты екенсің ей. Амналар. Жігіттер, жаңа тәсілін көрдіңіздер ғой, а? Бірден екеуін лақтырсаң, екеуіне тиіп, мәс саған, нағыз мерген. Бағдаулеттің тәжірибесі бар ау деме, осы уақытында оғататын сияқтысың ғой осылай. Ал, Димаш, кеттік, тексерек сені, дайынсың ба? Е, дайынсы. Кеттік. Димаш, ана жерде қанша тал оқ қалды? Үшеу ма, тағы біреуін тауып бергеніміз? Тағы да біреу. Ана жерде жатыр, Самаджан, ана жерде жатыр. Төртеу болсын бәріне бірдей болсын, е? Димаш, қалаған шөзің бар. Тездетейік. Дайынбыз ба? Бір, екі, үш, кеттік. Біреу. Екеу. Үшеу. О, жарайсың. Жарайсың, Димаш. Уақыт бар. Төртеу. Бесеу. Алтау. Жетеу. Димаш, бәрекелді. Тездетейік, Димаш. Жарты минут уақытын қалды. Бәлкім тағы да жетеу болады мекен. Тоғыз. Тоғыз. Давай, давай, Димаш, давай. Ай, тимей қалды. Он. Он бір. Тездет, тездет. Озуға мүмкіндік бар, Бағдаулеттен. Он екі. Он екі. Тездет, үш секунд қалды. Болды, бір. Лақтыр. Ай, түспеді. Он екі ұпай жинады. Жаман емес, жарайсың, Димаш. Бірінші орынға Димаш шықты ма сонымен? Он екі ұпаймен Димаш бірінші орынға шықты. Ортаға Ұлықбек келіп, дайындала берсе болады. Келе ғой, Ұлықбек. Саған негізі бір-екі сұрағым бар. Осында жалпы сайыстарға дайындығың қалай? Дайындым жоқ. Бір қай спорт түріне мен мықтымын деп айта аласың, Ұлықбек? Күрес. Күрестен. Болашақта біздің дайындаған қандай тосын сыйымыз бар, оны көре жатармыз. Еркін күрес. Ал жарайды, әзірше бастайық ойынымызды. Дайынсың ба, Ұлықбек? Екі, үш, кеттік. Бір, екі, екеу, әзірше екеу. Ұлықбек, Ұлықбек ағашта, еш асықпа. Үшеу, төртеу, жарайсың. Ұлықбек. Ұлықбек адасып қалды. Қанша болды? Ұлықбек, жарты минутқа жуық уақыт қалды. Төртеу, төртеу, аға. Міне, көрдің ғой, Ұлықбек? Бәрі келді, орныңа тұра ғой, тездетіп, кеттік. Бесеу. Бәрі келді. Жетеу. Тездетек, 10 секунд, Ұлықбек. 10 секунд. Жеті, алты, бес. Сегіз.
Аттегенай. Өкінішке орай уақыт шектеулі болып отыр ғой. Қанша ұпай жинадық? Сегіз. Ағашта, ағашта. Әзірше бірінші орында келе жатқан Димаш. Өзіме ерекше қызық болып тұрғаны Кенже. Қанша ұпай жинайды екен? Кенже, келе ғой. Ал, дайын. Кенже, дайынсың ба? Қанша жарам деп ойлайсың? Екеу. Неге? Неге аз? Олада шүкір, шүкір. Болжамдап, жақсы бір нәтиже көрсетем деген сенімділік бар ма? Білмеймін. Қол басып тұр. Неге? Білмеймін. Я, жырмасын. Жырмасын дейді. Я. Жарайды, Кенженің қолынан қандай нәтиже келеді екен, және білмеймін, барлығын жарсан, Кенже, барлығын жарса, екеуміз үнді бейін беріп береміз. Нақты айталам, жарнамадан кейін. Құрметті көрермен, үнді бие деп уәде беріп едік, билет бердік, қатты сөкпейсіздер деген ойдамын. Жақсы көтеріңкі көңіл күймен дайын болайық. Қазір Кенженің сын сағаты жүзеге асады. Және қанша ұпай жинайды екен, оны бірге тамашалайық. Дайынсың ба, Кенже? Ал кеттік. Бір, екі, үш. Екі ұпай. Үшеу. Төртеу. Төртеу. Кенже, тездетек. Бесеу. Жар минутқа жуық уақыт қалды. Алты. Бәрекелді, Кенже. Тездетуге тұрсайық. Бәлкім Бағдаулеттен озып кетермекенсің. Жетті ұпай әзірше. 15 секундтай уақыт қалды. Тездетейік. Жетті. Сегіз. Тоғыз. Бес. Төрт. Үш. Екі. Бір. Тоғыз ұпай жинады. Кенже қошеметтеп қояйық. Жаман емес. Кенже бәрекелді. Әрине үздік емессің. Бағдаулетке жетуге, Димашқа жетуге бір талай бар. Бірақ енді Олжас сияқты екенсің. Тоғыз ұпай меніңше жаман емес. Сонымен соңғы сайысқа түсетін жігі Данияр. Қошеметпен келе ғой ортаға. Данияр, дайынсың ба? Шамамен қанша ұпай жинайым деген ойдасың? Оны айта алмаймын, шын айтсам. Болжамдап, неге? Айтып көрш. Айыстан ассам жетер. Демек, бестен ассам шүкір деп айтып отырсың ғой. Дайым болсақ, бастайық? Бастайық, әк көрі. Бір, екі, үш, кеттік. Айыста жанынан ас алмайсың, ау. Тездетейік, Данияр. Біреу. Еркен маң көз әйнегімді берейін бә деп айтып отыр. Білмеймін, көмектеседі ме ол? Тездетейік, Данияр. Ше. Төрт. Әл Айса жанға жетуге мүмкіндік болмай тұр. Бір шар ғана тұр. 20 секундқа жуық уақыт. Тездетейік. Бес. Айсы жаның нәтижесіне жеттік кем дегенде. Ағашта, Данияр, ағашта. Көрек. Алты. Алты ұпай. Айсы жаннан озды. Алты ұпай жинады Данияр. Жарайсындар жігітсер, бірінші сайыс осымен аяқталды. Қошеметтеп қояйық.
Я жинай берсек болады барлығын. Рахмет көп-көп жігіттер. Және біз қазір жігіттердің жинаған опай, опайларын жариялайтын боламыз. Сонымен соңғы орында тұрған бес опаймен Айса Жан. Қошеметтеріңіз. Бір артық опай, бір бал артық опай жинаған бізде Данияр бар. Жарайсын, Данияр, жақсы нәтиже. Бірақ соңғылардың қатарындасын. Өкінішке орай енді. Барынша тұрсу керекет деген ойдамын. Сонымен Ұлықпек, Ақанай, Еркебұлан, сегіз ұпайды жинадыңыздар. Қошеметтеріңіз, құттықтаймыз. Олжас және Кенже, тоғыз ұпайдан жинаған болады. Бағдаулет, 11 ұпай. Және бірінші болып табылған, бұл сайыстың жеңімпазы Димаш, 12 ұпай, қошеметтеріңіз. Әзірше бір болайық барысын. Женуге жақын тұрған бізде Димаш. Бұне көпаймен. Бірақ сайыстар әлі де аяқталмайды. Ертең құрметті көрермен жалғасы бола жатар. Келесі эфирде деп айтайық. Ал қазір біз таныстықтарымызды жалғастырайық. Және шымылдық жабылсын.